Okay, welcome everybody, מ'האלט זיך משיעור מ' סעיף ג'. היינט וועט מען רעדן בעיקר וועגן אזוי ווי ר' אהרן טענה'ט וועגן birthday cakes, צו מ'מעג שניידן אויף אותיות אדער נישט, puzzles, אסאך פון די מינע זאכן. צו מ'קען עס מאכן, צו מ'קען עס צונעמען אין שבת. לאמיר גיין ווייטער אונז האלטן ביי סעיף קטן י ב. געשטאנען דא דער מחבר איז געשטאנען דא אזוי אז איינער וואס מעקט אויס דיו וואס אויף א קלף אדער שעוה אויף פנקס אויב מ'קען שרייבן אין די פלאץ צוויי אותיות חייב איז ער חייב. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י ב שתי אותיות וכל ועל פחות מכן ווייניגער ווי צוויי אותיות גם כן יש איסור איז דא א איסור אלא דנפקא מינה לענין חיוב חטאת, איסור חטאת איז נישט דא, אבער איסור איז ווייטער דא, ווייל אזוי ווי מ'האט געזאגט, חצי שיעור איז אויך אסור מן התורה. חייב, איז געשטאנען דארט צוויי אותיות ביסטו חייב, והוא שכוונתו בעת המחיקה שיהא ראוי אימת שירצה לכתוב שתי אותיות. חייב ביסטו נאר אויב דו ווילסט ווען דו מעקסט אויס האסט אינזין אז דאס קען נישט שרייבן אין די פלאץ, ולא בענין שיתכוון לכתוב בשבת, דארף נישט זיין היינט זאלסט ווילסטו שרייבן אין שבת, נאר אפילו דו ווילסט אויסמעקן ווייל דו ווילסט שרייבן מארגן אדער ווייל דו קענסט שרייבן מארגן איז א פראבלעם, וכן בסותר על מנת לבנות וקורע על מנת לפתור, סיי אויף סותר אויף מיט בונה, סיי קורע מיט לפתור וואס דאס גייט מען באלד לערנען. נייען מיט צערייסן, זאך אזוי די די שוין. נפל דיו ישר דבר לח על ספר, אל ילחכני בלשונו, לעק עס נישט אפ מיט דיין צונג, ואל יחצני במים מפני שמוחק. ס'איז מוחק די ווען ס'איז אויפן ספר. סאו דא שטייט אפילו דבר לח על ספר. יא, און נעכטן האב איך אויסגעשמועסט אביסל נישט אז איך האב געוואלט טענה'ן אז אויב לאמיר זאגן א מענטש האט עפעס וואס ליגט אויף דעם ס'איז נאך לח איז נישט אזוי די דין. און איך מיין אז די אז פשט ס'איז נישט קיין אזא גרויסע סתירה וואס שטייט דא וואס איך האב געטענה'ט, דאס איז דאכט זיך א פאך. ווייל די ווארט איז אזוי, די ווארט איז, ס'ווענדט זיך ווי טונקל דאס איז, I mean אויב ס'איז א טונקעלע זאך ווי ווי ס'איז ווען ס'וואלט זיך אויסגעטריקנט וואלסטו גארנישט געקענט שרייבן דארט, אזא זאך טאקע טוסטו, הייסט שוין יעצט כאילו ס'איז באדעקט איז א פראבלעם אפשר, אבער אויב נישט איז נישט אזוי, חוץ פון דעם, חוץ אזוי, חוץ אויך אביסל לעצטנס ס'פאלט טשולנט, וואס דארט אויב ס'איז א דבר לח איז טאקע א דבר נפרץ, סך הכל שמוציג געווארן, איך נעם אראפ שמוץ וואס איז דא אויף דעם, איז אפשר נאכנישט connected, איז נישט אפשר די זעלבע זאך. אלע דא רעדט מען פון דיו אדער let's say א וויין, א דיקע וויין, דעמאלטס איז ערגער, אזוי איז דא וואס טענה'ן. אל ילחכנו בלשונו ואל ירחצנו במים מפני שמוחק, אסור ליתן שעוה על ספר לסימן במקום, מ'קען נישט לייגן שעוה א פלאץ צו מאכן א סימן, שרוצה לעיין בה למחר, מפני חשש מריח עס מאכן גלאט, אבער סתם צו מאכן א סימן דא מעיין צו זיין פאר א different סימן דאס איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז נישט דא קיין איסור. א מענטש האט איך ווייס let's say א sticky note, יא א מענטש האט א sticky note וויל געדענקען ווי ער זאל זיין, איז אלס כותב ומוחק דאס נישט, אדער any אנדערע וועג וויאזוי א מענטש מאכט א סימן, איז דארף מען דן זיין צו מען מעג עס טון, די אנדערע זאך אלס א צווייטע זאך אפשר אלס תופר, דאס דארף מען לערנען, צו איך stick ארויף א זאך צו איך וויל ס'קען בלייבן דארט פאר א לענגערע זמן, אפשר איז א פראבלעם פון תופר, אדער איך ווייס דאס דאס מאכן א קנייטש, אדער א line מיט די פינגער, קיצור אפשר אנדערע שאלות אבער לגבי כותב איז נישט דא, שוין. אסור לשבר, אבער לאמיר זען די רמא, זאגט די הייליגע רמא, אסור לשבר עיגול שכתוב עליה כמין אותיות, מען טאר נישט צעברעכן א cake וואס האט אויף דעם אותיות, אף על פי שאינו מכוון רק לאכילה, אפילו ווען ער טוט עס וויל ער נאר עסן, דהוי מוחק, דאס איז א פראבלעם פון מוחק. זאגט די משנה ברורה י ד, אסור לשבר ומותר ליתן לתינוק, מען מעג עס געבן פאר א תינוק, אפילו טארסט עס נישט גיין צוברעכן, צו געבן פאר א תינוק מעגסטו. און דאס איז נישט אזא פשוטע שטיקל דאס אז מען זאל עס קענען געבן פאר א תינוק, מען גייט לערנען א גאנצע סימן, sounds big א גאנצע סימן, בעצם איז נאר איין סעיף יענע סימן, א וויכטיגע סימן, וואס דאס איז הלכות וועגן וואס מען דין די דין מיט א קטן אדער וואס מען מעג, א קטן מעג יא וואס א קטן מעג נישט, און ס'איז דא דינים וואס א טאטע מעג און וואס א צווייטע א פרעמדע מענטש מעג, טאטע איז מער חומרה'דיג ער טאר נישט געבן עפעס פאר זיין זון וואס ער וועט עובר זיין, איז דא דאס וואס שטייט אז מען קען עס געבן לתינוק. איז דא וואס ווילן טענה'ן אז ס'איז זיכער נישט די טאטע, ווייל די טאטע האט טאקע טעות צו שטין ער קען צוברענגען די קינד אז ער גייט צוברעכן, און אפילו סתם א מענטש איז נישט אזוי פשוט, ווייל מ'טאר נישט געבן anything פאר א קינד וואס איך ווייס וועט עובר זיין אויף א איסור, איז דא אסאך אסאך וואס רעדן דא ארום און ארום צו ס'איז מותר נישט מותר, סברות אהין אהער, but I think דאס איז נישט אזוי וויכטיג אלע סברות יעצט. משבי'ל פסק'נט אז מ'קען יא געבן פאר א תינוק, איינער וואס איז נישט זיין טאטע קען מען גרינגער פארשטיין אז ער קען עס געבן פאר א קינד, א cookie let's say, וואס אויף דעם די איז דא אותיות. לאמיר זען וואס ווען איז די שאלה און ווען איז אפילו נישט די שאלה אויך נישט. so מ'גייט דא זען אז ס'איז דא צוויי מיני וועג וויאזוי א מענטש קען שרייבן. ריכטיגע כותב, וואס מיינט כותב? וואס מיינט כותב? איך האב א paper און אויף דעם נעם איך ink און איך שרייב עפעס אויף די paper. דאס מיינט איך נעם איין זאך און שרייב אויף א צווייטע זאך. וואס אויב איך מאך פון א cookie מאך איך א shape? יא? איז וואס איז וואס איז דאס? דאס האב איך געשריבן איין זאך אויף א צווייטע זאך? ניין, ס'איז סך הכל אין א shape. One piece, מ'קען let's say א מענטש מאכט א cake אזוי צו whatever, דאס גייט זיין אסאך גרינגער, און דאס גייט נישט זיין די שאלה. יא, די cookies let's say וואס איינער געט אלף בית אדער pictures אדער animals די אלע זאכן, דאס איז אלעס גייט נישט עכט אריין אין די שאלה אזוי ווי די משנה ברורה גייט איצט מסביר זיין. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ט ו, שכתב עליה, ודווקא כשכותבין על העוגות אותיות מדבר אחר, נעמסט א צווייטע זאך דו שרייבסט אדער let's say נעמסט מיט cream און דו שרייבסט אויף די cake אדער אויף די טשאקלעד וואס איז דא, שרייבסט happy birthday, איז דאס א פראבלעם. אבל שהכתיבה היא מהעוגה עצמה, אבער אויב די די וואס דו שרייבסט איז פון די cake אליין, בדפוס או בידיים, נישט קיין חילוק וויאזוי מ'האט עס געטון, ס'האט געטון ערב שבת מ'האט אויסגעשניטן let's say און געמאכט פון דעם א כ'ווייס א ניין פון ניין יאר אלט, אדער מ'האט געשריבן א מ'האט געמאכט אין א אריינגעלייגט אין א אזא frame וואס מאכט פון דעם א ניין. איז ביידע די אין שם כתיבה עליה, און ממילא לא שייך בזה מחיקה, הייסט נישט קיין מחיקה אויך נישט ווען די ווען די ווען שניידט עס אויף. וכן אם כתב האותיות בדבש המעורב במים או שאר מי פירות גם כן אין להחמיר. וואס איז די סברה דארט? דארט רעדט מען פון עפעס וואס ווערט זייער צעוואסערט זייער זייער שנעל, ס'איז געמאכט מיט האניג, maybe די האניג איז not, נישט די האניג וואס מ'האט דא, וואס איז very thick די יעצט. א האניג וואס מיט וואסער, הא? ווייל ס'ווערט זייער שנעל צוגעגאנגען. ניין ווייל ער רעדט אז ס'בלייבט, ס'איז אזוי ווי די ווארט איז איינער מסכים, ס'איז יא, ס'ווערט צוגעגאנגען זייער זייער שנעל. שטייט ער אז די. איז דא ברענגען זיי טאקע אויפן זייט אז דער חזון איש האט נישט ליב געהאט די היתר, אבער משנה ברורה פסק'נט יא אזוי. אז וואס אז ס'דא א היתר פון און אסאך ברענגען עס אראפ, סאו ס'איז נישט נאר ס'איז חזון איש דינגט זיך אבער ס'איז אסאך גדולים וואס האלטן אזוי, משנה ברורה איז נישט אייגענס, ס'איז אגודה אלי' רבה חיי אדם תפארת ישראל, אז אויב ס'איז אויב ס'איז אזא שוואכע זאך האלט זיך עס נישט, אבער cream קען זיך האלטן פאר זייער זייער לאנג, go ask them they have it in the freezer for. נישט אין די freezer, אין די freezer האלט זיך אלעס. אה האלט זיך אלעס, יא okay but נישט אין די freezer, most cream usually whip creams האלט זיך. און בעצם האבן מיר נאך איינס, כמין אותיות, יש מחמירין אפילו בציורים אפילו ביי pictures. און pictures איז makes it, so קודם כל ער זאגט ויש מחמירין, ס'איז נישט אזוי, יא, ס'איז נישט יעדער איינער האלט אזוי. און וואס איך געדענק אז די שולחן ערוך הרב ברענגט נישט דאס אראפ. יעצט פארשטייט זיך דארף מען, איז די תחילה דארף מען מחמיר זיין אויף ציורים אויכעט. אבער ס'איז נוגע אז א מענטש האט אמאל א שאלה, ציורים איז very sometimes complicated. נישט complicated, ס'איז נישט קלאר. אויב איינער מאכט א picture פון איך ווייס נישט וואס, און האסט א שאלה, דאס גייט אריין אין די picture, דאס נישט גייט נישט אריין אין די picture, איז עס א עכטע picture, איך ווייס, איינער מאכט רויט blue green, רויט blue stripes אויף זיין cake, עסטו זאגן דאס הייסט שוין א picture, איך האב שוין געהערט חברה שרייען אפשר יא. so every time, איך ווייס נישט איז דאס א picture אדער נישט, איך וואלט געמיינט אפשר נישט, אפילו ער איז גערעכט, ס'איז דא חולקים אויף דעם, און אלס אויב דער שולחן הרב ברענגט עס נישט אראפ, איז easier קען מען מיקל זיין, נוגע אויך פאר פאר נישט נאר cakes, פאר puzzles, okay, פאר די puzzle דארף מען לערנען די נעקסטע שטיקל, ארויס האבן קלאר וואס איז די דין מיט אזעלכע זאכן, ס'הייסט אותיות וואס איך וויל מאכן let's say א אות פון די פאזל, אדער איך וויל צוזאם לייגן אותיות, right, ס'דא let's say א איזי דיזי פאזל, וואס א picture פון חנוכה און איזי איז דיזי איז דארט און ס'שטייט אויף דעם איזי און דיזי איך וויל די ווערטער און איך וויל די picture און איך וויל די אלע זאכן צוזאמען לייגן אויב איך מעג עס טון אין שבת. לאמיר זען. דהוה מוחק. איז געשטאנען אזוי אז וואס אויב כאטש אפילו שאינו מכוון רק לאכילה, ער וויל יעצט עסן, נאר אבער די פאקט איז אז ער ווערט יעצט מוחק, אפילו בייסט אריין די cake וואס האט א שטייט דארט happy birthday און ס'ווערט יעצט צופליקט די happy birthday איז א פראבלעם, דהוה מוחק, ואף דאין על מנת לכתוב, אפילו ס'איז נישט על מנת לכתוב ער וויל נישט יעצט שרייבן, איסורא דרבנן מיהא איכא. יא, דאס שטייט אין די רמ"א. ס'הייסט אויב, אבער דווקא דארף דארף געדענקען דאס איז דווקא נאר אויב די cake איז let's say האסט בלויע ink אויף א ווייסע cake, whatever, כ'מיין זאגן איז נישט דווקא בלוי, יא, ס'איז איין מין אויף א צווייטע מין, נישט פון איין דפוס. Most times people don't write אזוי שטארק אבער ס'קען זיין, יא. געביירענטע cake, יא א birthday cake קען עס געשען. יא, זאגט אפילו איינער מכוון רק לאכילה, ער וויל עסן. ואף. מכוון לאכילה דאס הייסט שניידן, דאס איז צוברעכן, אראפברעכן א שטיקל, שניידן א שטיקל, אז דו נעמסט א cupcake. א שטיקל דו בייסט אריין רעדסטו? יא. בייסט אריין אין דעם. ס'איז א גוטע שאלה, מיר צו באטראכטן. קען נישט גיין מיט עסן. Birthday cake לייגן זיי פאר chocolate, יא? די reason why איז ער זאגט סאך וועגן דעם. יא וועגן דעם. ווייל זיי ווילן די עיקר פראבלעם פון שניידן, דו טענה'סט אפשר עסן איז אנדערש. Birthday cake קענסט זיך נישט אריינבייסן די גאנצע זאך אויך. פיין, נישט קיין cake, נאר cupcake. אדער א שטיקל birthday cake וואס האט שטייט אויף דעם אויפגעשריבן, אויסגעשניטן די happy. קען נישט נעמען מיט א גאפל whatever אריינבייסן אין דעם. איך דארף עס איבערטראכטן נאכאמאל, hey maybe you're right. אבער, לאמיר זעהן, ואף, גראדע צו סתם צוזעהן די הלכה צו צושניידן אינצווישן, אינצווישן אותיות, יא דאס איז, די וועלט זאגט נאך און אזוי שטייט טאקע אין שמירת שבת כהלכתו, אסאך פארלאזן זיך אויף דעם, אז מ'קען שניידן אינצווישן די אותיות, אזוי שרייבט שמירת שבת כהלכתו, כ'מיין ער ברענגט א אינטערעסאנטע ראיה פון א ירושלמי, בקיצור ער ברענגט, ער האלט אז מ'מעג אינצווישן אותיות איז נישט קיין פראבלעם, ס'האט אביסל צו טון אפשר מיט שפעט דא יעדע נעקסטע שטיק קומען די שטיקל, אבער נישט יעדער איז מסכים מיט אים, כ'האב אמאל געהערט פון אים, פון ר' ניסן קאפלען, ער האט זייער זייער, ער האט זיך, כ'מיין ער האט געזאגט אפילו געגאנגען רעדן מיט ר' שלמה זלמן אליין, ער האט געלערנט בחברותא, האט ער געהאט א חברותא שאפט, דער ניסן קאפלען, יעדע פרייטאג מיט רבי נויבערט, דער וואס האט געשריבן די שמירת שבת כהלכתו, דער וואס האט אלע פסקים מער ווייניגער פון ר' פון ר' שלמה זלמן, דארט שטייט אז ס'איז מותר. ער איז געגאנגען מוחה זיין אויף אים א גאנצע, ער האלט אז בשום אין אופן ס'איז אסור בתכלית האיסור נישטא קיין היתר דאס. אבער איך מיין די וועלט וואלט זיך מיין איך פארלאזט זיך יא אויף דעם, but אזוי ווי דו זאגסט most שרייבן שוין גראדע נישט היינט אויף דעם, ס'איז נישט אזוי סאך די שאלה. דהוה, לאמיר זעהן, דאף דאין על מנת לכתוב איסורא דרבנן מי איכא, אפילו עס איז נישט נישט על מנת לכתוב איז דא איז דא א איסור דרבנן מי איכא, ואף שאינו מכוון למחוק, פסיק רישא ואסור אף בדרבנן. א פסיק רישא, דאס גייט יעצט געשעהן, מילא איז דא א איסור אף בדרבנן, כמוכיח בסימן שי"ו סעיף ד', ועיין בספר דגים מבוא שמצד להקל בעיקר הדין הזה, ער האלט, ער דינגט זיך אויף די גאנצע זאך און ער האלט אז דאס אלעס איז יא מותר. וואס? אה, והביא בשער התשובה, ויש לסמוך עליו כשאינו שוה במקום אותיות בידו, רק בפיו דרך אכילה. אה, אה, שטייט קלאר. אה, אז וואס אז מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם, אויף די דגים אבובו, ווען ער טוט עס נישט במקום האותיות בידו, נאר ער טוט עס מיט זיין מויל, וואס דעמאלטס איז עס א דרך אכילה, און די ווארט איז אז ס'איז דרך אכילה האבן זיי מתיר געווען. פארוואס איז ער מתיר געווען דרך אכילה? ס'איז נישט על מנת לכתוב, וואס איז די היתר דא אז ס'איז נישט על מנת לכתוב? ס'איז ס'איז טוט עס אין א וועג פון נישט מחיקה, ס'הייסט מיט זיין מויל. און ס'דא וואס האלטן אז ס'איז מותר בכלל. אהער. ספר שכתבו בראשי חידי דפים אותיות, א מענטש האט א, so דאס איז א מעשה פון די פון די רמ"א, די רמ"א האט א תשובה אויף דעם, אז ס'דא אזוי אזוי, אז ס'דא אסאך פון די אסאך פון די אלטע books איז געווען אזוי, אדער ספרים געהאט ווערטער דא, אדער a lot of די, וויאזוי הייסט עס די. מען נעמט ארויס books פון די גמחים, פון די libraries און whatever, so they go און they print on it their name אדער something כדי קיינער זאל נישט גנב'נען. so די שאלה איז צו דו קענסט דאס אויך מאכן, אדער some old phone books איז אמאל אזוי געווען. איז יש אסור לפתחו ולנעלו בשבת, דא איז אסר'ן און אויפמאכן, צומאכן און אויפמאכן א גאנצע צייט אין שבת איז דא א פראבלעם, על ידי פתיחה שובר אותיות הוה כמוחק, וכן כשנעלה הוה ככותב, ווען דו פארמאכסט עס הייסט דאס כותב, אבל דעת הרמ"א בתשובה להקל בזה, וכן דעת הרבה אחרונים, די רמ"א אין די תשובה איז מיקל מיט דעם ווייל ער האלט אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, און זיין ווארט איז ווען דו ביסט מקרב און דו נעמסט עס אוועק און דו לייגסט צוריק אותיות, דאס איז נישט קיין פראבלעם, וכן דעת הרבה אחרונים, בטעם הקיום דגסי לינעל לפסח תמיד, לקם שמחיקה וכתיבה. ווייל די ווארט איז ער האלט אז ס'הייסט קיינמאל נישט, ס'הייסט נישט קיין קיין אות דא, ווייל let's say איז דא א אלף דא, די אלף וואס האלט אין איין אויפמאכן צומאכן, דאס הייסט ווען דו מאכסט עס אוועק אויף, האסטו גארנישט כאילו צונומען, ס'איז אזוי ווי ס'איז יעצט פארמאכט, הוא הדין פארקערט. אזוי ווי א טיר ביי בונה מצות אזא סברה איז דא ביי שרייבן. והוה כדלת הנסגר ונפתח תמיד דאין בו משום בנין וסתירה וכן המנהג. כל מקום, נכון להחמיר כשיש לו ספר אחר, משבירי נעמט אן אז ווען דו האסט א צווייטע ספר זאלסט דיך נישט פארלאזן אויף די היתר, און נעם בעסער א ספר וואס איז מותר. אבער איין זאך זעט מען אבער אויך יא, ווען דו זאגסט דו האסט נישט קיין אנדערע ספר, לערן נישט יעצט וועגן דעם ווייל דו האסט נאר אזא ספר. און פארשטייט זיך די אלע let's say אזא מין ספר וואס האט colors דא אויפן זייט, דאס הייסט גייט נישט אריין אין די אנגאלע, דאס איז נאר דאס איז סתם א פלאטשט ארויף אביסל זאכן. איינער האט מיך אמאל געוויזן גראדע וויאזוי מען מאכט עס, ס'איז עפעס א sponge וואס זיי קלעבן עס אזוי ארויף, איינער מען טוט עס ביי הענט, און ס'בלייבט אזוי שמיץ, אזוי געווען יענע, הא? sponge painting? עפעס אזוי. okay, so בקיצור אז ס'איז נישט דא, so אזעלכע זאכן איז נישט דא קיין שום פראבלעם. וואס איז אויב א מענטש, איך וואלט בעצם נאך נאכאמאל נאכקוקן, ס'איז דא אסאך שאלות וואס בעצם איז ענדליך נוגע צו דעם, ס'דא מיין איך א אגרות משה וואס האט א שאלה, ס'דא אמאל אלטע בתי מדרשים, אויך אלטע, אדער out of town, זיי האבן אזעלכע, אזוי ווי ס'איז דא מוריד הטל, האבן זיי די page, א page caller, ווייסט עפעס א נאמען פאר דעם מענטש, ס'דא עפעס איינער וואס שרייט אייביג, ווי מ'האלט אויפן page. ער זאגט מוסף, מוסף איז page two but אין די ArtScroll סידור, יא? אזוי האט ער ארויסגערופן און נאכדעם לייגט עס ארויף. ס'דא בתי מדרשים יא וואס האט האט אזא גרויסע מ'קען דארט ארויפצולייגן די page. האט ער אויך בעצם די ענדליכע שאלה ווי דאס, איך קען עס אריינלייגן צו ס'איז דומה צו צו מקרב זיין אותיות. לויט די לויט די לויט די רמא איז עס די זעלבע היתר, עס מקרב און דערנענטערסט אותיות איז דאס נישט קיין פראבלעם. ס'איז דא נאך אפאר שאלות אבער איך האב עס נישט גענוג נאכגעקוקט זאג די אמת, so we're gonna have to push it off for tomorrow אדער פאר די next day, ס'איז דא אסאך זאכן ווי למשל magnets אויף א refrigerator, מענטשן וואס וויל שרייבן עפעס פאר זיין ווייב, איך ווייס איך בין געגאנגען דאווענען תפלת אליעזר, אדער ס'איז דא א קידוש מיילעך בין איך נישט אהין געגאנגען, ער וויל מאכן עפעס א שטיקל סימן צו ער קען שרייבן די אות אויף עפעס, אויף א magnet, אדער ער וויל סתם אזוי שרייבן און ס'ליגט נישט אויף עפעס איז א פראבלעם. okay, מ'וועט נאכקוקן זיכער מאכן נישט מאכן א טעות. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.